Salam budidaya, sahabat budidaya walet dimanapun Anda berada di seluruh Nusantara. Ada yang bertanya bagaimana caranya kita mengatur sarang itu supaya rapi dan papan itu bisa penuh secara teratur, tidak berantakan. Apakah bisa? Jawabannya sangat bisa dan pasti bisa. Bagaimana caranya? Biasanya papan yang kita gunakan itu kalau untuk wilayah NTB dan sekitarnya, papan berukuran lebar 25-30 cm ya. Panjangnya 5 meter. Kalau soal panjang menyesuaikan tempat, ukuran posisi ya. Kalau lebarnya ya makin lebar papan itu makin bagus. Semakin banyak kemungkinan untuk mereka menyusun sarang di situ. Lalu bagaimana cara mengaturnya? Jadi kita pelajari karakter burung walet, di mana dia hinggap atau bertengger, di situ akan dilakukan pembuatan sarang. Nah, papan yang 25 cm atau 30 cm itu kita bikin alat bantu tenggernya ya, dengan menggunakan bisa dari kabel yang tidak terpakai, bisa dari sayatan bambu. Kalau menggunakan sayatan bambu, dibersihkan dulu sembilunya agar tidak merusak kaki burung. Akhirnya burung sakit dan tidak betah di situ. Jadi jangan menggunakan bantuan styrofoam atau kotak nasi ya, karena itu repot, ke depannya kita akan keluarkan lagi dan itu bikin buang waktu saja. Jadi kita latih burung agar bekerja langsung poin. Jadi tidak perlu kita latih burung itu untuk membuat sarang dengan menggunakan alat bantu apapun. Burung walet itu kalau waktunya bersarang ya akan bersarang ya, nggak bisa tidak itu. Tinggal bagaimana penanganan kita itu masing-masing. Jadi Anda buat dulu tempat tenggernya 3 susun ya. Jadi disesuaikan ukurannya dari atas ke bawah atau dari bawah ke atas. Jadi dibagi 3 papan itu. Jadi mereka akan susun 3 pada saat mereka melakukan inap di situ, pasti menyesuaikan tempat tenggernya. Jadi rata-rata sekarang ini burung itu satu jalur ya. Jadi bagian atas semua atau bagian bawah semua. Tapi terkadang ada penumpukan. Nah, penumpukan itu disebabkan oleh posisi yang mereka dapat saat itu ya tumpang tindih. Ada yang hinggap di sayap temannya, ada yang pas di situ tempat kasar papannya. Jadi untuk membuat sarang itu terlihat rapi dengan posisinya, jadi Anda harus lakukan teknik ini. Begitu ya. Jadi besek juga sebenarnya punya dampak ya. Jadi kalau Anda yang sudah terlanjur menggunakan besek lembaran itu atau besek gantung, ya tidak masalah. Tapi saran saya, jadi besek itu berdampak sebagai perlindungan tumbuhnya jamur ya di balik besek itu. Jadi besek juga memang sarangnya besar-besar ya. Cuman lama mereka bikin itu. Berbeda dengan kita menerapkan untuk media sarangnya langsung di papan sirip. Jadi usahakan dibiasakan ya supaya bisa maksimal hasilnya. Jadi rata, model sarangnya itu rata.
Ya kita harus belajar dan mau belajar dari pembudidaya senior susu yang berada di luar negeri. Nah, mereka ndak pakai macam-macam, ndak pakai besek, ndak pakai ram. Jadi ya alami saja. Nah, seiring perkembangan zaman, perkembangan teknologi, makanya ditawarkan yang seperti itu. Mereka menjual produk begitu ya. Oke, semoga bermanfaat. Tetap semangat berbudidaya. Sampai patuh hilangkan galau. Jangan ragu untuk merubah. Oke.